Nginontombiso Mkhetho, ngihlala e-82 Mankayi apha eCambridge. Ndihlala naba bantwana apha. Abanye abekho sebehambile basecaweni so into eyenzekileyo apha phaa ngo-8 emaxesheni xa kugqiba uhamba abantwana besiya esikolweni abanye ke kwaba abekho sebesecaweni apha. Uvele ndaziva sendizokhwaza mna kusithiwa phuma mama, phuma ndabuza hayibo kwenzeke ntoni ngoba kaloku ndimntu ophekayo nalo tata phaa uzifudumezela izinto zakhe kwelo cala lingapha, so izitovu zibambini apha. Xa ngaphekanga mna kupheka yena into yakhe azifudumezela. So ngondothukile uba inoba umlilo uvele kweliphi icala uze kanjani andiwazi, nam ndisakhangela. Ndive kusithiwa phuma sekungumsi nje, andikwazanga nokukhupha nesitixo esi sokuvula kwalapha endlini ukuba mandingene. Abantwana bam abanazihlangu, abanampahla, abanantoni, needotyumenti zeento ze-ID ntozi. Nam kunzima, eyam andiyazi uba isinde ngantoni i-ID yodwa okuba ndibe nayo nje into engazi uba nam bekutheni. So kuvele kwavutha umlilo endingawazi uba uvele phi, yaphela yonke into ebendinayo. Siyile family sonkeni ke sibangaka, bakhona ke nabangekhoyo ke, asiphelanga, asinakutya, asinantoni, asinanento yothini, asinanendawo yolala. Sihambe silala apha phantsi nje uba nisibona ngoku simane sitshona kula maziko silale phaa. Asinandawo yolala, asinanto, asinakutya, asinampahla, ndiphelele apha. Nezi phofa ezi ndizinxibileyo ndizibolekile okokuba ndingahlatywa ngamaziko, asazi uba masithini. Nanku nomkhulu uhlupekile akanayo nomlenze, hlala nalo une-autistic onje, autism onje. So andizazi noba ngoku ndizawubheka phi, nangoku ndisaxakene nobomi, sihlala apha phandle, sazi noba masithini ngoku.